Ingdeng trok ke chok kiling nok hum amai hir long mesen pen ke paman pon. Third KPL cricket tournament hanjang langso patho klamalong ke cheng Arni ke patupon. Karbi like abirta ki langber arab do anaphan sitami nili hinpen kardom nang pajur ikla kardom pini Arni Kangsam abirta along pen nili samireng mirti mungki todang te pini Arni Kangsam abirta angton pen arjubonikha. Ingdeng trok ke chok kiling nok hum amai hir long mesen pen ke paman pon. Lakhaing korapho nilip constituency ke parlo hiri hemai kiling arong along phong trok apong kiling nok hum amai ke paman pon. Lapen labang so mai long armuga chetong pon armu aphai laki suri pho su se armu chetong pon pusi nang thandon. Lapen non kibang jilang apong abang ki dipu kalite hamren pusi alang litopen pang dakpon. Lapen labang so mai long alang litopen kachopha pon atum laki albinas kiling rong mesek meghalaya longki kiling choki hola ronsing kiling phongjangri hamren bhogot kiling tarapung son kiling meghalaya nongpo angton benalam the alang litumpen le arjupon nona. Men ke siri sing timu lapen kiling la ori sido lapen kiling ake alindok pu ari chu isalo ante non hula da nak tum ki du bong la pela non itum kiling aso chihang enang ko ba la bangso tike enang ko la bangso lam la dak penar phan than pon la bang solam tini we sita iteni ke ni to sita ni ko nang ko ba la chihang mangga la kiling sarpo agote ki di bang Sudahlah, Allah kote bangke Arni yang ler posi, hala tengah la tengkok lucok lu lah, so cehang bang. Hala tiga jubalan bangke la bangke la bangso cehang hala bangso cehang kalau be cuma keturi ke Jepun bang lu. Masih hala nong pu nong kerak pudo istihar long hudak me kalau sido long ke. Hala soal long si cikoi ur puter tiki jika ciplang tek. Lapen aku tiki ciplang tu bilang si muni ciplang puter soal long cikoi si muni ciplang tu. La sopo sila cehang lapen tiki azan binang. Actually mo nang lipulo kiling university ke marka and then ma arjan and then ma pulo ahok lo nilitum ke kisung gidu hot ba ko pene inglong arlok long han pene ridam lo plote hala sut ke nilitum kiling khai kiling chongkret potum mangke tiki arjan se endati ti parjan dati ilong su do kok pena posila si nilitum la tiki arjan ba nang ko lo chi hang bang mo pen punu than lo mane so sa la pe tum han bidi sar nai pidun ba lalo la pen kiling chongkret puja semet pet ilitum bangke elong rilong pat non pokali aprang elong rilong pat ki dupe me kiling chongkret tumke la pen ni pusar sin ilitum hanang than kang lo kiling chongkret tumke elong rilong pat ki dupe me pen bosi nilitum hawara long ban litum aha ko pen ni ko ni tuma rong long ni tuma area long nang ki do don chumang da doji ba konane nepali konane ingti son doji sitame la tuma long ni tuma andar long nang ki do tum sinon kiling chumang bradolo la pen kiling meji dang ho ba konane Kramsa kiling tang hola son nilitum long dogo reti pulo telasi nili pusar nang pulo kiling chongkret puno nilitum bangke mane kiling chongkret kiling atum ke mane along rilong pat non poli aprang bena kido peme pusi pulo la pena pusi nilitum ke non putala sino la so chingrum che pratsai pena prosen ka che pangrum thuji phan sino la bangso mai ke nilitum ki bilo lage asing kan long puthot media hin penang charap nang chito posi puthot media hin phan nili ninga klong pen ning kangsam kardom pajerik lo kardom la sila hello je penang penan ke ningkan trok ingting trok nang chokelo la sidak chu ke dam tang 23 pen chenglok mek yang yipin no jang yipin pen la so sai chu nang yipu pen ni tum ka chirung ka cherek lai ku te ni litum chirum cherek lo la sidak ni tum hemai kiling arong 33 house do 38 house do la sila so amai pa chunya phan niltu munan pen chirung cherek ponlo la si nili ladak hemai kiling arong mate nilip kiling no hung amai hoi pen nili si a president lo
la si bangso amai long ni tum mesen met pen pini ke pachun pontheja phan rat hoi pen ni tum cherap chiri si bangso keling no hum amai pachun pon po la pen la so keling no hum amai long ke doan akeling ke kai ke sedani tum kaching room je phan si bori lo la pen la so kaching room along ili tum ka chehang aja ke phutung dun juta do aja ke pitung dun juta do la so pitung ke dun de ji phutung ka dule de ji la so ni tum ka chehang ka che pora phansi bangso mai no ni tum ingcha pon kiling nok hum phanang thanelo la pen la non batai throk dang ingdeng throk le elo di nil tumge me khale pen lo la pen ho chlong pen lo la pen nil tum ta la son se non ingdeng ingkoi le elo nil tum ke hapu covid away pute nil tum 24 an ke kile nang pu se covid 19 doko amar se anon se nil tum ingdeng ingkoi lelo la si killing pulete la alang nang thanelo la kadoko betadi la si achugidam tang tarik repo se hapu nelitum ta pemano ingdeng ingkoi nelitum hapu pemano la pen la son thot se la pen pinenge nelitum asap so paprak chat se nelitum pedolo pima hapu nelitum mekhaloi ke mane timung po killing te timung lo matade la si la killing atum rong phar pen ka chen atum ta do phang chopen ka chen atum ta do la si la tum ka do ko we phanta la mai phu la pen kong chun bang phan ke nelitum ka do ka veta la tum phan kapachin ni phan mane la tum ka do ko we phanta nelutum teram lo la pen la timung sonthom kep la pen nelutum mekhaloi la an so se pima hapu nelutum ke tumung mohar pudo tumung telsu pudo tumung puchong pudo akaprek tumung hide la son do la si mane 30 plus do o la dak Karbi anglong pen pachuton lo pute la tum ka doko we phanta teram lo la pen pineng ke mane pachichini lo la killing ta timung lo amat la ke la timung sonthom kep la pen pu mane ka chen sido un e bu chpang ri un e pu la son pineng ke nilutum chingki pon lo chethan pon lo te la an ko an ninga rong lo la son nelitum ne pen pineng pen nengkan ke thom lo pu Karbi anglong nang kidun la se konano ning chithelo ba ilitum killing no hum ta lapuan de mekhaloi ta do arunachal ta do la pen assam kauhti kriter kauhti anta do la pen kamrup district ta do la se ko an ninga rong lo la se lan cholo Nilip Chokki hola pen Prokasteron report Karbi live Third KPL cricket tournament hanjang langso pathwa klamalong kicheng sirani kapathupan सीधे बल्ले से खेला गया Patuni Ther Poni Phaing ko Trogarni EM Surjorong Phara Sarbura Karlitang Tung Erlong Kumarong Pharka Chikimo Menpen Karbi Along Premier League Suring ko Rang ko Phok cricket tournament pathupan lo Bokajan subdivision ki parlo hanjang langso pathwa klamalong Karbi Along Cricketers Association Maipu Sardili Be Kongchun Bang Premson Beatumben Patter Piponsi KAPL Suring ko Rang ko Phok kicheng sirni pathupan lo Patumi KAPL kicheng sikapathupan lage Jirpo Chingrum Stallion Lapen Royal Rhino tumang bongsik kicheng si pathupan lo Bangso KAPL tournament ke pathupan ajai mekalong alohi sarpwa manpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Avijit Kro EM Surjorong Phar EM Madhurja Dhegel Fukan MAC Kadom Terangpi Lapen Karbi Piang Bom BCCI along kapathurun chengabang phir rup sikateron pipen chenglok penang anpen ki theki dinga tum chatong dunsi KAPL ke pathu along RDP dunlo
lapen bangso long Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ki ongdung ki thekiding atum meyalong jumisen alam the than tikangsi ke APL ke pathupon ki cheng siarani mesen pen pachon ponlo lim chegin sibelong lada sponsor bangke iltum Karbi Anglong Autonomous Council IEM asar bora talitang long kumarong karamen pensi inye bangke dar di pondok lapen Karbi Anglong Autonomous Council tentame nili pangdak onlo tiket kapatu perang nunji pan da national level that kali international kapatu laso players tuwa pan tang thu ponji pan nili Karbi Anglong Autonomous Council pen ini budget lakh cap hapon pupus pangdak on lapen ang part abe apon nili pangdak on lo la cricket amitiration ke imanang le la cricket kapatu laso enang shot blue pen check lock lapen bat pen check lock ball pen check lock kopi manang ye la antame Karbi Anglong jersey pen check lock Karbi Anglong Autonomous Council pen si ipon po usini ni pangdak on la pen ang part abe dat bukajan angkang alok bukajan subdivision alok isi cricket apil mesen do nangi pu langkung nang pusi ala dak subdivision ki hok pona dim along le long da cricket field di pon jap an alang to apil pura lo teng pen alang to me on teng pen la so di pon jap an tang dak on la si ini ba je itu keceng silo liu keceng na la so Karbi Anglong Cricket Association di pon bombang bom si third division ama Cricket Premier League Championship ke masih ini participants tame West East Pangum Pet pen tim nar kia puta masih matong ke hai ini cinta na tapi sini ile tu main dia itu national level tame dun dolo cricket selection long dun pet alangli aku pada India ati melong alangli dia sih saman dengan itu main dia alang pada ni curu lo paten je alang ni kita bilang cenglo alang ni pima laso cricket tempat kerja pan sports media on tapi nilhin pen ponji mate Karbi Anglong Autonomous Council ponji masih itu alang pan pacin lapen nili aprangsi ke curu kangtung bangke nili tum kaching hon nai CM Karbi Anglong Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Ronghang alangli pan curu kangtung athema laso Karbi Anglong Premier League khela haki cheng ben pini ke thom angden ke pale ki unke alangli hirme ke du khamsa athema senior ni langon Karbi Anglong long alangli CM man depen ke Karbi Anglong atok anno paching thuri phan ala alangli kabor ipen nonli tum theglong lo Karbi Anglong kaching tu rahin dulu to war punon lang punon school hem punon konane ground punon alangli kabor ipen si lakonang dengle lapen ke alangli ki mathalo je ladak non owe mietum ki thur mietum ki cho tap ki cho pru pen ki vire tum si onguna Karbi Anglong gede sitame alangli CM sar kabor ipen ajo kaching thur logote nilitum ki pathua na Karbi Anglong sor tum ko sonsi pa prangi ma ko ki matha pen alangli homosti tin homosti long inkora trok long ansame alangli kabor ipen sports auditorium pen dang lo field pen dang lo alangli 10 crore pilo hala so ki pi pen alangli ki pi ane ke pajoy gali hala ki pi pen no nilitum theklong lo Karbi Anglong atok anu pen players ki pathu ki thek tum klang lo athema no ni tum Karbi Anglong Premier League lo ha atok ekdam borpung tarapung dhaw lapu korkan thi pen da ho ha dongka pen da ha po thalang so ko atok pen player tum nadu lasi la bangke nilitum CM sarpan churuek nei athema alangli kabor ipini homostitin alangli lahai field ki kimpi auditorium ki kimpi ge da amu ban tum theklong lo la pente ki chotap ki chopru bangke jum heklo non bangke
labang ke niltum sarpan chorobik aro anso se sar ahir jume niltum han pini ladak hajak lakso sports ground on niltum anam kilo je cricket khela tame akang tu yang dengan ponai pusi sarakang honpen Karbi Anglong Autonomous Council a budget long lak ke pangka niltum hanang bajir pot niltum Karbi Anglong Cricket Association pen suri siam sarpan kardom pusi niltum lam tel pose pati News report, Karbi Live. Pini Arni Kangsam abirta ke lapu ang si kang ton pon iklo do methak mi kurwang thu.